Look around. You can find cars like these on AutoTrader, like that car riding your tail. Or if you're tailgating right now, all those cars doubling as kitchens and living rooms are on AutoTrader too. Are you working out and listening to this ad at the same time? Well, multitasking pro, cars like the ones in the gym parking lot are for sale on AutoTrader. New cars, used cars, electric cars, maybe even flying cars. Okay, no flying cars, but as soon as they get invented, they'll be on AutoTrader. Just you wait. Auto Trader. Craftsman Days are here at Lowe's with big savings on the tools you need. Right now, get a free select tool when you buy the Craftsman V20 2 pack battery kit. Whether it's the backyard, the bathroom, or beyond, Craftsman has the tools to help you power through and get the project done right. Because DIYing is unpredictable, but your tools shouldn't be. Shop Craftsman at Lowe's today. Valid through 618 while supplies last. Selection varies by location. Croeso i podcast Rugby Cymru. Helo, siwmai a chroeso i benod arall a penod ola'r tymor o bodlediad Rygbi Cymru. Odi, mae 'di cyrraedd yr adeg yna'r tymor le mae'r boots 'di mynd gadw am yr haf, mae chwaraewyr naill ai'n mynd bant â Cymru neu'n mwynhau bach o hoe, a fyddwn ni hefyd yn rhywbeth tebyg ar y podlediad. Dwi'n falch iawn i gael dweud unwaith yn rhagor bod fi'n cael cwmni Nick a Andrew. Noswaith dda, siwmai i'r ddoi o chi, chi'ch doi'n iawn? A, noswaith dda, dwi'n iawn. Ie, noswaith dda, da, diolch. Da iawn, da iawn. Mae, mae cwpl o wythnosau wedi bod ers bod ni wedi cwrdd diwetha. Um, ti Nick di bod yn De Affrica, mae Scarlett di bod yn dilyn a mae'r undeb a'i trafodaethau o'r cytundeb PRA, um, wel, mae yna ddatblygiadau wedi bod. Erbyn hyn, ni'n gwybod, wrth gwrs, bod Gaerdydd a'r Dreigiau wedi arwyddo'r cytundeb, ond bod y Gweilch a Scarlets wedi penderfynu uh, peidio. Um, beth newch chi o'r holl beth, uh, boys? Mae'n ma twmlo fel bod ni catch 22 ddim yn gwybod yn iawn beth fydd yn digwydd ymhen dwy flynedd pan mae'r um, pan mae'r cytundeb presennol yn dod i ben. Wel, gei di mynd cyntaf, Andrew, na ni'n ar ôl. Fel tîm sydd wedi, uh, wedi ar y cytu, uh, seinio ar y cytundeb. Ie, yeah, mae'n ma diddorol. Um, yeah, rhyw fath o teimlo fel Civil War sy'n mynd mlaen gyda'r um, dwyrain a'r gorllewin ar hyn o bryd. Mae'n ma, ma anodd i fel amddiffyn yr undeb i, i rai raddau, herwydd mae, mae jyst yn anodd i gweld sut, sut mae hwn yn enwedig yn y dyfodol, sut, sut maen nhw'n mynd i wneud pob tîm yn hapus ar ôl hwn. Ond um, fi'n hapus bod Caerdydd, o dim dewis gan Caerdydd, yn rhaid i nhw uh, arwyddo'r cytundeb. Ond um, ie, yeah, fi'n meddwl mae jyst yn mess enfawr. Um, Sa'n siŵr beth sy'n mynd i ddigwydd yn y ben draw, ond ie, yeah, fi jyst hapus bod rhyw fath o sicrwydd gyda Caerdydd ar hyn o bryd, ond ie, yeah, fi'n cydymdeimlo gyda cefnogwyr Scarlets a'r Gweilch. Ie, yeah, na, na, mae just, mae just very llanast yn dydi. Uh, dyn ni eisiau, uh, erbyn wan, ni eisiau chydig bach o mwy o fanylion gen y, uh, y Scarlets a'r y Gweilch i cael gwybod pam dyn nhw ddim wedi, cytun, uh, wedi seinio'r cytundeb. Does dim byd wedi dod allan, wrach mae pethau'n digwydd tu ôl i llenni, gobeithio mae pethau'n digwydd, ond mae'n just, mae'n just, mae'n just ofnadwy yndi. So, a be dwi ddim yn deall, uh, diwedd mis uh, Ebrill, o'r ABT ni'n deud, uh, dyn ni bron yn uh, pethau fel la, a wedyn llai o fis o wedyn, yn dweud seismic changes uh, yn y byd proff, uh, rygbi proffesiynol. So dwi ddim yn deall be sydd wedi digwydd. A, ma, a dyna pam dwi'n, you know, flin chydig bach amdano fo. Ie, yeah, a fi'n credu, fel mae amseru'r holl beth bach yn bryderus hefyd, yn Yn amlwg, um, mae'r Gweilch yn, yn edrych i symud nôl i San Helen, a fi'n gwybod mae'r cais cynllunio wedi mynd trwyddo nawr, ond mae hwnna i gyd nawr yn, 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 yn taflu hwnna mewn i cwestiynau beth sy'n mynd i ddigwydd wrth reswm os ymhen dwy flynedd does dim tîm rygbi proffesiynol yn Abertawe, beth sy'n digwydd i San Helen wedyn. Wrth gwrs, Yn y cyfnod 'ma, ni wedi gweld Gaerdydd yn mynd dan perchnogaeth yr undeb, sydd wedi, wrth reswm, taflu fwy o gwestiynau wrth y rhanbarthau eraill. Ond dwi'n cytuno 'da ti, Nick, fi'n credu beth sydd angen nawr yw atebion wrth y rhanbarthau yn y gorllewin o ran... Sdim angen rhoi'r manylion i gyd i ni, ond rhyw fath o syniad pam bod nhw wedi penderfynu mai hwn, dim hwn oedd y cytundeb, cytundeb gorau iddyn nhw. Beth sy'n ddiddorol, wrth gwrs, yw mae um, bwrdd y URC yn gweud bod nhw'n yn mynd i gymryd um, atebion wrth yr, wrth yr undeb. Dyn nhw, dyn nhw'm wedi gweud dim byd bod rhaid i Gymru roi 4 tîm. Mae hwnna'n ddiddorol yn ei hunan falle, bod nhw, bod nhw ddim wedi dod mas a gweud chi 'di cytuno i bedwar rhanbarth neu pedwar tîm, mae rhaid chi roi hynna, ond bod nhw wedi dod nôl a gweud, wel, fe gymeron ni beth mae'r undeb yn gweud. O'n i yn y gyfarfod uh, am, ar, ar, i, uh, rhan o rap, uh, teulu rap. O be maen nhw'n deud, dwi, a fel dwi'n deall o, does dim byd mynd i digwydd dros nos. So fydd y, fydd y lead-in wrach tan 2027, o, oedd nhw'n dweud, ond fe, a peth yw, mae undeb rhan o'r, or, or stakeholders, uh, y URC. So, oedd o, so wrach yn dyfodol, mi fydd na'r un, un tîm wrach you know, mwy na dau tîm llai, ond bydd y lead-in tan hynny. So, fel dwi'n deall, mi yna pedwar tîm yn chwarae yn, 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 y, yn yr URC tan 20, uh, 2027. Wrth gwrs, ni wedi gweld, wel fi'n siŵr bod chi wedi gweld y newyddion hefyd, sôn bod uh, timoedd o America efallai yn, yn cael eu cyflwyno i'r URC. Nawr fi'n gwybod mae lot o gwyno'n barod am y teithio i'r Alban, i'r Eidal, Iwerddon, De Affrica. Um, bydde flight i America yn uh, good trip, dwi'n siŵr i'w, i'w wylio, ond bydde fe'n tipyn o daith am, am gêm o rygbi mewn un penwythnos. Wel, hwnna wedi dod allan o'r wasg. Yn y cyfarfod, oedd y sôn chydig bach, rwy'n gofyn cwestiwn am tîm o'r Georgia. A oedd o'n dweud, wel, dyn ni wastad yn edrych am, am y dyfodol, ond never say never, ond ond nhw'n dweud, wel, mae rhaid y bod o safon i gallu, uh, bo, you know, bod yn cystadlu, yn gallu cystadlu yn yr, yn yr URC. So dwi ddim yn deall, dwi ddim yn da, dwi ddim yn meddwl fydd hwn yn digwydd o gwbl. Just, just yr allan o wasg, di hwnna. A beth, mae'n ma ma spin bach o stori gwahanol yn dweud, mae'n ma cadw'r URC yn y wasg a, a hefyd cythryblu cefnogwyr Cymru, felly sy'n meddwl, wel, bydd y, y Scarlets a'r Gweilch yn mynd a fydd Miami a Seattle neu bwy bynnag yn, yn, yn ymuno â'r URC, ond cawn weld. Beth bynnag, um, ar hyn o bryd, Mae pedwar tîm 'da ni. Oni bai bod chi eisiau ychwanegu mwy i'r PRA. Uh, fi'n credu mae wedi mynd yn dawel nawr, felly bydd hon yn stori fydd i'n siŵr bod ni'n pigo lan tymor nesaf eto. Ond os nag oes dim byd yn fwy, ewn ni mlaen i edrych, i grynhoi um, llwyddiannau a felly diffyg llwyddiannau'r pedwar rhanbarth dros y tymor a hefyd edrych ar record 100% Cymru o golli pob gêm sy'n uh, ddim yn byth gwych, ond dyna ni, fel y mae. Reit, fi'n mynd i drio... O, ble mae'r... Ble fi wedi colli... Na, ma ni. Reit, sori, fi'n rhannu a siarad. Yn amlwg, os chi'n gwrando ar y podlediad yma, mae'r bit nesaf yma yn mynd i fod yn ddiddorol bod ni'n edrych ar, ar PowerPoint presentation mae Nick wedi wneud yn adolygiad o tymor 2024, 2025. Wedyn, ewn ni trwy'r slides 'ma fel maen nhw 'da ti, fel ti Nick wedi creu nhw. Diolch yn fawr iawn i ti am dy, am dy waith penigamp. Mae'n... Uh, na, ti wedi mynd lot o waith, diolch yn fawr i ti. Felly, i ddechrau, uh, Caerdydd. Rhaid, fi eisiau symud hwnna, achos fi'n gweld yn wych ma. Uh, Gaerdydd... Ga i jyst dweud un peth cyn dyn ni dechrau? Jyst ychydig bach o'r gyd-destun, really. Uh, Mae'n ma rhaid i ni cofio, mae'r ma arian wedi mynd lawr, mae cyllid wedi mynd lawr. Hon, dwi'n meddwl, oedd y blwyddyn, y tymor cyntaf, wedi mynd lawr y pedwar ar a, a, mil a, a, a hanner o fannau. So, Ie. so felly, mae rhaid, mae, mae, mae o'n, mae o'n context ydy, sut mae'r tîmau o Gymru wedi gwneud. O, odi, odi, dwi'n dwi credu bod um, Scarlets ar Gaerdydd yn enwedig wedi falle over-achievo i beth o bobl yn disgwyl. Fi'n credu byddet ti'n rhoi'r Gweilch yn yr un categori, ond gan bod nhw wedi cyrraedd y, y play-offs llynedd, fi'n credu bod hwnna falle wedi wneud leni edrych yn wath, um, yn, yn, yn wath na beth oedd e, really. Ond, um, ie, fi'n cymryd Andrew fel, fel cefnogwr Caerdydd, ti'n edrych ar y, y gemau wedi ennill a, a, ac ati gymharu â, â llynedd. Um, a dwi'n cymryd bod, e, bod, bod ti'n hapus iawn gyda'r tymor, er falle bod arwyddion o gyrraedd y gêm ail gyfle wedi, wedi ffedo tua diwedd y tymor. Ie, yeah, sicr yn hapus. Mae wedi bod bron yn anrhydedd i wylio um, Caerdydd tymor yma, yn wedig fel buddugoliaethau erbyn Munster, Ulster yn Parc yr Arfau, nhw'n noson, oedd yn just noson gwych i weld y ddwy gêm na. Um, ond mae'n diddorol edrych fel yn tymor 2022-2023, o'n i, o'n i wedi ennill mwy o gemau a o'n i meddwl oedd lot o cefnogwyr yn ystyried tymor hwnna fel oedd yn bach o fethiant, dwi'n gwneud yn dda yn Ewrop, ond um, yn y cynghrair ni wedi gwneud yn well na ni wedi gwneud tymor yma, ond ni gweld tymor yma fel llwyddiant enfawr, ond fel mae Nick wedi dweud, ti angen ystyried cyllid sydd gan y tîm oedd eleni, a sicr welliant o tymor diwetha, ond mae'n diddorol hefyd edrych ar y, y pwyntiau, y gwahaniaeth yn pwyntiau. Um, o'n i wedi cael lot o pwyntiau bonus tymor diwetha, um, ond fi'n meddwl y, y gwahaniaeth yw tymor yma, mae'r ma cynghrair wedi bod lot mwy cystadleuol. So mae wedi bod, ti wedi gweld lot o tîmoedd yn curo ei gilydd, oedd llynedd oedd, oedd e'n bach o walkovers, oedd, oedd yn mwy aml. So, ie, yeah, sicr hapus tymor yma i gymharu â tymor diwetha. A, a byddwn ni'n meddwl hefyd, wrth gwrs, ynde, wrth, wrth feddwl, fi'n gwybod mae'n hawdd e- fel hindsight a wonderful thing, ond wrth weld popeth sydd wedi digwydd yn y mis diwetha, a mae rhaid bod y chwaraewyr wedi bod yn ymwybodol yn gynt yn y tymor, falle bod pethau ddim yn wych yn ariannol oddi ar y cae, i gallu dod at ei gilydd, a enwedig y gêm erbyn Munster, fi'n credu hwnna yw un o'r perfformiadau mwyaf fel pwerus byddwn ni erioed yn gweld wrth Gaerdydd, achos oedd, oedd gymaint yn ei erbyn nhw, a oedd y dorf yn wych, a oedd e really fel, oedd e'n, fel, oedd e'n ysbrydol, ysbrydoledig mewn ffordd, gwylio yr holl beth o gwmpas y perfformiad 'na, jyst achos fel, mae fod fel, oedd oedd eu meddyliau nhw ddim ar y gêm, a maen nhw wedi dod mas a mae torf gwych 'di 'di gweld nhw'n dod dros y linell erbyn, erbyn Munster, fe'n anhygoel, really. Ie, yeah, sicr. Oedd oedd 'na rhyw elfen o aeddfedrwydd i'r perfformiad 'na yn erbyn Munster, ac yn sicr fel gêm o'na tymor diwetha ni 'di siŵr o fod colli, a tymor, tymor cyn hynny hefyd. So ie, yeah, oedd e'n perfformiad anhygoel erbyn Munster, a ie, yeah, gyda popeth gyda mynd mewn i administration a wedyn yr undeb dod mewn, mae 'na siŵr o fod, ie, yeah, lot o chwaraewyr yn meddwl be yw dyfodol nhw ar hyn o bryd. So, i troi lan fel ni wedi yn erbyn Munster, hefyd, um, o'na ambell gêm fel erbyn y Gweilch, fi'n meddwl, oedd um, bron syth ar ôl i hefyd, oedd hwnna'n gêm fel tymor diwetha ni siŵr o fod wedi golli. So, ie, yeah, um, di bod yn hapus iawn gyda ambell perfformiad tymor yma. A, a, a Nick, wrth gwrs, um, carfan ar y cyfan, reit ifanc yn Gaerdydd, mae'n ma argoeli a gyda chwaraewyr maen nhw wedi arwyddo, fydd tymor nesaf yn dymor uh, da arall iddyn nhw ar, ar y ca. Ie, yeah, dwi'n meddwl mae'n ma adeiladu rhywbeth fan yn, yn di, a beth sy'n diddiorol wan, uh, mae rhai sôn os di Sheriff mynd i aros yna, neu wedi wedi symud i tîm Cymru. Uh, felly, mae, dwi'n meddwl mae'n pwysig i fo aros yna, a, a, a fel dwi'n dweud, adeiladu rhywbeth am y dyfodol. So, ond yn sicr, maen nhw'n gallu edrych yn ôl yn dweud, nhw, a, a gath o tymor eitha dda. Do, a fi, a fi'n credu, beth nath um, Gaerdydd yn dda, a ti, Andrew Siôn cytuno, uh, wel, ddau chi'n cytuno falle, yw y chwaraewyr wnaethon nhw arwyddo llynedd, oedd yna gymysgedd dda. So mae fel, mae llun Dan Thomas ar y sgrin fan hyn, fi'n credu bod e wedi bod yn un o signings gorau'r rhanbarthau, really, achos mae fe jyst, mae brofiad e o warae yn Lloegr, ac er bod e yn ei, yn, ga, yn ei, well, canol i 30 erbyn hyn, um, mae dal wedi rhoi shift da iawn mewn trwy gydol y tymor a di, a di dangos fel bod 'da fe digon i gynnig o, i gynnig o hyd i'r gêm yma yng Nghymru. Ie, yeah, sicr. Oh, sorry, Nick. Oedd, ie, yeah, chwaraewyr ni wedi cael tymor diwetha, na lot o chwaraewyr sydd ddim, ddim bron yn cystal i chwarae i Gymru hyd yn hyn, a o'n i'n edrych ar fel um, pwy oedd fel signing y season, a o'ch chi'n gallu dadle bod pob, pob chwaraewr oedd, um, oedd di, oedd di ymuno um, gyda rhyw fath o dadl i ennill y wobr. Yn wedig, fi'n meddwl, chwaraewyr fel um, Danny Southworth, ddim wedi chwarae lot o Exeter, a dde wedi dod, a dde bron yn dechrau tuag at diwedd y tymor, sy'n uh, anhygoel wrth ystyried bod Domachowski yn chwarae i Gymru. So mae hwnna'n rhywbeth dda, yn wedig Johan Mulder oedd yn uh, oedd wedi dod o De Affrica, meddwl dau gêm proffesiynol oedd wedi chwarae i'r Bulls cyn, uh, o, i Llewod cyn, cyn ymuno â Caerdydd, a wedyn tuag at diwedd y tymor oedd yn dechrau. So, o'n i wedi rhoi y chwaraewyr synhwyrol, fi'n meddwl. O'n i ddim yn chwaraewyr sydd yn mynd i yeah, chwarae gemau ryngwladol neu um, mynd i fel dechrau pob gêm, ond o'n nhw'n dda pryd oedd y chwaraewyr i ffwrdd gyda Cymru a nhw'n gallu dod mewn a rhoi shift mewn. So, angen um, rhoi pob clod i siarad am hynny oherwydd um, mae hwnna yw bron y reswm pam o'n i wedi gwneud lot well tymor yma, fi'n meddwl. Felly, pen ar y bloc nawr de, Andrew, gan bod ti wedi sôn am chwaraewyr da fan'na, pwy fydde ti'n gweud, neu y ddou o chi, pwy fyddech chi'n gweud falle yw chwaraewr y tymor o safbwynt Gaerdydd? Pwy yw'r un chwaraewr sydd wedi rhoi law lan a gweud fi, fi, fi eisiau'r award 'ma eleni? I, i fi, mae, mae angen bod Josh McNally oherwydd um, yn yr ail reng, ni, ni wedi wastad dioddef o ddim ond cael fel un neu dau chwaraewr dda, a yn sicr yn y 2 neu 3 tymor diwetha, doedd, doedd ddim chwaraewr fel nailed down i chwarae yn yr ail reng, a mae Teddy Williams yn sicr di um, dod ymlaen dda a aeddfedu lot fwy. Oedd e 'di cap, oedd e, oedd e'n captain am ambell gêm tymor yma, ond pob wythnos pan chi'n ceisio dyfalu be tîm mynd i fod, chi wastad yn gwybod oedd e'n Josh McNally a Teddy Williams. A fi'n meddwl mae Teddy Williams i wella oherwydd mae wedi bod yn chwarae gyda Josh McNally. A ie, yeah, fi jyst mor hapus bod Josh McNally wedi arwyddo yn tymor nesaf hefyd. So ie, yeah, fi'n meddwl oedd e'n class tymor, tymor yma. Ydy, mae'n ma ddiddorol. Ti'n sôn fan'na bod Teddy Williams 'di gwella yn cael McNally wrth ei ochr e. Dyna'n union beth o'n i'n meddwl pan o'n ti'n sôn am Josh, Josh McNally. Yn amlwg, mae, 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 mae gêm e 'di bod yn wych, ond mae wedi tynnu Teddy Williams lan gymaint. Mae, I fi, mae Teddy Williams nawr yn chwarae fel chwaraewr lot hŷn na beth yw e um, yn ei oedran, so mae, mae gyrfa da iawn gyda fe o'i flaen e. A, a ie, yeah, McNally yn un o'r chwaraewyr ail reng na sy'n just yn neud um, lot o'r y dog work, the unseen work ti'n mynd gweld yeah. yn, y, yn, y, yn y pump blaen. A, a Nick, os, os unrhyw arall di, di sefyll, sefyll mas? Na, dwi'n dwi, dwi cytuno efo, efo wel, Cam Winnett, y ffaith mae wedi chwarae gymaint, ond na, dwi'n cytuno, wel allan i roed o i Teddy Williams, ond dwi'n cytuno efo Andrew, ar, ar y ddau wedi bod yn arbennig. A wedi, wedi wneud gwahaniaeth mawr i Gaerdydd. Ond yn sicr, achos a fi'n credu, ni'n, er bod ni'n gweld lot o chwaraewyr ail reng felly'n ennill a colli gemau dimoedd, mae cael pump blaen tynn yn neud gymaint o wahaniaeth i berfformiad tîm, a fi'n credu mae'r ma, ma, ffaith bod Gaerdydd wedi troi gymaint o'r um, gemau o'n nhw'n colli 'da pwyntiau bonws i fod yn fuddugoliaethau yn dod lawr i'r ffaith bod y pac 'di gwella, achos mae'r olwyr, maen nhw wastad 'di cael olwyr da, ond mae'r pac 'di ffrynto lan nawr a maen nhw, a maen nhw 'di gallu tynhau yn, yn y blaen a mae 'di rhoi cyfle i bobl fel Cam Winnett um, dangos i doniau nhw a, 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 ac ati. Ond felly, um, cyn bod ni symud ymlaen, tymor nesa nawr de, ai y gôl yw i gyrraedd y gêm ail gyfle, neu oherwydd bod gymaint o ansicrwydd mynd trwy tymor nesa a wedyn ceisio adeiladu 'to, Andrew? Be, be, be fydde ti'n hoffi gweld falle o, o fan hyn? Fi'n dal yn meddwl mae yna ambell chwaraewr sydd angen i geisio cystadlu lot fwy yn ambell gemau. Um, enwedig fel ni wedi colli Rhys Litterick oedd yn, eto, oedd yn chwaraewr oedd yn dechrau ond oedd yn dda i fel llenwi mewn pryd oedd Azerati yn Camp Cymru. So, meddwl cael, ni wedi cael Javan Sebastian a Sam Wainwright sy'n sy dda, ond fi dal yn meddwl bod yna rhywbeth ni bach yn colli fyna, herwydd mae Azarati, Sebastian a Wainwright, maen nhw'n fel solid um, grŵp o bobl, ond fi dal yn meddwl mae yna rhywbeth ni'n colli fyna, i enwedig wrth ystyried cael sgrym gryf, mae'n sain, sa eisiau fel uh, ysgrifennu nhw bant yn syth, ond fi ddim yn disgwyl sgrym gryf o fyna, a hefyd ni di arwyddo George Nott tymor diwetha, sa'n disgwyl McNally a Ted i chwarae pob wythnos, a sa'n meddwl mae yna gap enfawr wedyn rhwng McNally a Teddy a wedyn George Nott a Rory Thornton. Ond ie, yeah, ni angen disgwyl rhyw fath o um, tymor ble allan ni cael rhyw fath o play-off place fyna, ond fi'n meddwl hefyd, os ni'n rhoi rhyw fath o ymdrech mewn i Ewrop, byddai'n hapus gyda hwnna. Um, yn sicr wneud yn well na o'n i wedi gwneud tymor yma yn Ewrop. Ond ie, yeah, just ceisio wella, yn wedi gyda Sheriff, yn meddwl trydydd tymor nawr, bydd Sheriff yn hyfforddi, felly bydd angen rhyw fath o wmff mwy tymor nesaf, yn credu. Mae yna, ma na, cofio mae yna Ed Byrne yn dod yn ôl hefyd, yn oes, gyda ddim yeah. chwarae lot. So bydd o'n wrach nôl gallu eich bach bach o wahaniaeth. A bydd yn ddiddorol weld Tame Basham, sut mae o'n yeah. uh, uh, you know, chwarae uh, yn Caerdydd. So bydd hwnnw'n ddiddorol. Bydd yn wir, a um, sôn am Tame Basham, symudwn ni mlaen at y Dreigiau ac er bod ddim uh, cynrychiolydd gyda ni o'r Dreigiau ar y panel, dwi'n siŵr fydd y tri o ni yn cytuno um, bod hi wedi bod yn disaster i'r Dreigiau a odi nhw wedi cyrraedd fel the lowest of the low, a ydyn nhw nawr wedi cyrraedd fel rock bottom, a mae dim ond gwella maen nhw'n gallu wneud, neu ydyn nhw'n mynd i gael tymor gwaith blwyddyn nesaf? Dwi'n meddwl maen nhw'n mynd, mynd i gwella. Uh, ar papur, uh, maen nhw'n edrych wedi uh, seinio'r uh, rai chwaraewyr uh, eitha dda. Gobeithio nhw'n gallu cadw'n ffit. Ond os nhw yn cadw'n ffit, bydd yn, ti'n gweld nhw'n gwella. A dwi'm yn gweld, gweld nhw uh, mynd am yr wyth uchaf, ond jyst gweld nhw bod yn gallu cystadlu yn bendant yn uh, Rodney Parade a ennill lot fwy o, o geimiau. Ie, yeah, a, a fi'n credu falle, beth sy'n angen nhw wneud yw edrych ar beth mae Connacht 'di wneud yn y 10 mlynedd diwetha, be mae Zebre 'di wneud, Benetton 'di wneud yn y 2-3 tymor diwetha, a, a, a defnyddio, defnyddio hwnna fel rhywbeth o platfform. Sneb yn disgwyl nhw fynd i Leinster a ennill, sneb yn disgwyl nhw fynd i Glasgow a ennill, ond beth sy'n angen nhw wneud yw pan maen nhw'n chwarae adre, um, a fi'n credu mae'r Lions wnaethon nhw chwarae adre yn yr ail neu trydydd wythnos, mm. le mae mewn i'r fel cwarter ola, o'n nhw'n ennill 30-18 neu rhywbeth, a maen nhw'n colli 32-30, a fel, mae angen i nhw dod mas o'r habit na yn Rodney Parade, achos mae Rodney Parade yn ga horrible, mae'r ma dorf ar eich pennau chi, mae, ma, dylse hwnna fod yn fortress, a mae'r ffaith mae'r unig gêm nhw wedi ennill yn Rodney Parade oedd y mis Aws, y mis Awst, mis Medi, pan oedd y tywydd reit braf, yn insane. Ganol, ganol y gaea, dylsen nhw fod yn ennill bob gêm yr Rodney Parade, achos mae... Ma, ond ie, yeah, na, mae'n... Uh, mae sialens o'i blaen nhw tymor nesa, Andrew, yn enwedig i'r dyn sydd yn, yn y llun yma, prif hyfforddwr. Ie, yeah, bydd yn diddorol weld sut fath o dîm bydd y Dreigiau os mae TRT yn cael pre-season llawn lle maen nhw'n gallu hyfforddi'n gywir. Herwydd fi dal ddim yn deall pan, pam o'n nhw wedi gadael Dai Flanagan i adael, um, meddwl yn mis Hydre. Yn mm. meddwl, just ar adeg hwnna, pam o'n i ddim wedi cael gwared fe cyn hynny? Fel bod, uh, ni'n gweld e lot mewn pêl-droed hefyd, mae'n fel elfen o, ti'n methu disgwyl hyfforddwr wneud unrhyw newidiadau os mae ddim wedi cael fel pre-season gywir, lle mae'n dod i nabod y chwaraewyr, yn enwedig oedd TRT ddim yn disgwyl bod yn hyfforddwr chwaith. So, o'n nhw mewn safle mor wael i dyn oedd yn dod mewn oedd ddim eisiau wir hyfforddi. So ie, yeah, fi'n gobeithio um, just, just i'r cefnogwyr rhyw fath o rhywbeth positif i edrych ymlaen i bod gyda'r chwaraewyr maen nhw sy'n dod mewn a TAT yn cael pre-season llawn, byd nhw'n gallu bod lot well tymor nesaf. Odi, mae'n ma, ma teimlo fel unwaith to, mae'r ma dreigiau ar bapur 'di arwyddo chwaraewyr da fydd yn cryfhau'r tîm yn y blaenwyr a yn yr olwyr. Wrth gwrs mae um, Dylan Lewis a Wyn Jones yn dod ôl o, o Harlequins i chwarae iddyn nhw. Mae wedi um, arwyddo, dwi'n mynd i ddal ynganu enw fe, ond canolwr um, Moana Pacifica yn Super Rugby. Mae'r ma, felly mae'r ma arwyddion 'na bod nhw'n arwyddo chwaraewyr sy'n mynd i wella'r tîm. Ond fi'n credu'r broblem ar hyn o bryd yw DNA y chwaraewyr sydd wedi bod 'na ers 3, 4, 5 tymor yw ni ond yn gwybod sut i golli. A dyn nhw'n... mae eisiau nhw... mae eisiau dod mewn â chwaraewyr sydd mynd i newid uh, y mentality 'na. Fi'n credu os gallen nhw wneud hwnna, Wedyn mae gobaith 'da nhw o falle pigo lan, sa i'n gwybod, pedwar, pump buddugoliaeth tymor nesa. Ond tan bod nhw'n newid y mentality, um, fi, fi, fi'n ofni mai tymhorau caled maen ma nhw'n mynd i gael uh, fel rhanbarth ar, yn, o ran canlyniadau. Mewn... Mae'n mynd i cymryd... Sorry. Mae'n mynd i cymryd, mae'n mynd i cymryd chydig bach o amser, dydy. So wrach, os nhw yn uh, ennill 5 gêm ie, o, yn, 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 a wedyn wrach cael un a oedd i gatre, a, a, a just bod gallu cystadlu a oedd i gatre hefyd. Bydd hwnnw'n cam ymlaen. O, yn sicr, achos ar hyn o bryd, dyw e... dy- maen nhw'n rowlo drosto oddi cartre. Yym, gemau drosto fewn yr hanner cynta, a jyst fel, pff, yym, trial cadw'r sgôr mor isel â sy'n bosib. A mae'n ma' raid bod e'n ma' raid bod e'n galed, ma' raid bod e'n yym demoralising iawn fel wythnos ar ôl wythnos gwybod bod bod chi mas o gêm o fewn yr hanner awr, hanner cynta. Mae'n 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 uffernol o o galed rili i yy i i drial newid hwnnw. Ond mewn tymor gwael, os oes 'na ambell i sbarc 'di bod o ran chwaraewyr, os unrhyw un chi'n meddwl sy'n sefyll mas, sy falle'n haeddu haeddu mention bach de? Dwi'n meddwl... Um, sorry. Oh, sorry, go on, Nick. Dwi'n meddwl mai Aneurin Owen uh, wedi bod, yeah. uh, uh, you know, mae o fath o chwarae dda, very consistent. Uh, a Hugh Anderson, mae, mae, mae gen i fo rhywbeth, dwi'n meddwl. Uh, a Wainwright yn wastad yn chwarae, you know, pryd mae'n chwarae, mae'n chwarae'n dda. Sorry Andrew, beth wyt ti'n mynd i weud? Ie, yeah, o'n i'n mynd i ddweud yn Aaron Owen yn sicr, a fi'n cytuno gyda Nick hefyd. Fi'n meddwl mae Ryan Woodman yn chwaraewr ardderchog hefyd, proper nuts and bolts, a fi'n meddwl ymhen rhyw un neu dau blwyddyn bydd yn chwarae i Gymru, herwydd fi'n really hoffi sut mae'n chwarae, yn enwedig um, pryd nath Caerdydd chwarae Dreigiau, um, meddwl mis Rhagfyr, oedd oedd e'n nuisance enfawr, a ni just about i ennill i gêm um, yn y 10 munud ola, a oedd e'n ym mhob man am um, gydol y gêm. So ie, yeah, fi really mwynhau wylio Ryan Woodman. O, fi'n cytuno, ie, cytuno, cytuno'r ddau o chi'n credu, ie. Aneurin Owen yn enw o'n i wedi gwneud nodyn ohono hefyd, fi'n credu mae fe'n um, wedi bod yn anlwcus dan anafiadau. Uh, neu o bosib bydde fe wedi cael um, uh, gemau i Gymru, um, a dwi, dwi dal yn meddwl bod e'n cnoco ar y drws 'na. Um, felly os gallai gael tymor llawn di-anaf, bydden ni'n mynd synnu i weld e yn y mix. Um, a ie, ma, ma, a mae chwaraewyr fel Ryan Woodman gyda nhw, a'r broblem yw nawr, yndyfe, yw mae fe dechrau yrfa proffesiynol, a mae jyst yn cael colli ar ôl colli ar ôl colli. Os gallen nhw newid hwnna, fydd e'n hyd yn oed gwella fel chwaraewr, achos bydd e'n pisach ar y ca, a wedyn bydd e'n codi perfformiad. Dwi'n dwi credu bod e'n anhygoel bod Aaron Wainwright yn gallu chwarae fel ma fe'n chwarae wrth feddwl sut mae'r Dreigiau'n wneud o wythnos i wythnos. Mae'r ffaith bod e'n codi gêm gymaint i Gymru yn, yn dweud lot amdano fe um, fel, fe, fe, fel person a fel chwaraewr. Ac os yw'n gwrando, llongyfarchiadau, o'n i'n gweld bod e wedi dyweddïo um, dros yr wythnosau diwetha, felly llongyfarchiadau i ti Aaron, os ti'n gwrando. Um, uh, yeah, felly tangent, sorry, tangent. Un tangent arall um, sy'n sy ei wneud ar dreigiau, be bydden nhw'n wneud i gael Sam Davies nôl yn chwarae yn Rodney Parade ar hyn o bryd? Mae wedi, mae wedi, mae wedi bod yn chwarae yn reit dda mas yn Ffrainc i, uh, i Grenoble. Wedi, wedi, wedi neis, uh, a wedi ddod cytundeb newydd efo Grenoble, dwi'n meddwl. Odi, ie, yeah, ie, felly uh, gêm fawr ddyn nhw wythnos nesaf, gobeithio aros lan, beth bynnag. Um, dwi'n cymryd bod ni gyd yn cytuno ar dreigiau tymor nesaf, ennill mwy o gemau, cael, cael y dorf nôl ar ei ochr nhw, wedyn falle be, dim bennu gwaelod o'r tabl, I guess, yw'r yw, uh, yeah. yw prif obaith iddyn nhw. Um, ond cawn weld. Pre-season pwysig iawn, dim yn unig i'r tîm hyfforddi, ond fi'n credu i'r rhanbarth i gael y bach o hwb nhw i'r cefnogwyr cyn dechrau tymor nesaf. Um, felly symudwn ni mlaen nawr at y trydydd rhanbarth, a rhanbarth arall a newidodd hyfforddwr, han, wel, reit gynnar yn y, y tymor, wrth gwrs, Mark Jones yn dod mewn i, um, yn lle Toby Booth, oedd wedi, oedd wedi coeddi bod e'n gadael, ond yn penderfynu gadael yn ystod y tymor. Uh, Nick, ddaeth o ti gyntaf nawr de, gan bod ti wedi teithio sawl gwaith o'r gogledd lawr i weld nhw, hefyd wedi teithio i Dde Affrica wrth gwrs. Um, tymor siomedig i'r Gweilch yn dilyn llwyddiannau llynedd neu ble wyt ti? Uh, Braidd yn siomedig, a a pan oedden ni mynd yn ôl at be yn digwydd i Dai Ffa, dwi ddim yn, a hwn oedd yn cymeriad, i, os nhw eisiau cael gwared o, o Toby Booth, well nhw oedd yn edrych yn ôl rwan, oedd y ffordd nhw'n cael ei gwneud, oedd ddim yn gwneud sens o gwbl. Cadw fo, a wedyn, a, a, a dwi'n meddwl oedd chwaraewr yw arall ddim yn gwybod be, pwy sy'n arwain y tîm, pwy sy'n hyfforddi y tîm. A pan ti'n edrych yn ôl am y, tym, am, am, am y tymor rwan, colli yn erbyn uh, Dreigiau, dwi wedi gwneud hwn o blaen, ond colli uh, allan yn Zebre, a ddechrau gwael, a ar ôl hynny, a oedd Mark Jones cymryd drosodd, oedd oedd o chwarae dda, a chwarae twli bêl o gwmpas, a edrych, uh, uh, you know, a edrych yn eitha dda. A, a, a dwi'n meddwl, oedd nhw penderfynu trio mynd am y cwpan yn Ewrop er, a, a oedd nhw'n siomedig yn erbyn uh, Lyon catre a we, ar ôl hynny oedd o'r dim llawer uh, a, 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 chwarae amdan. So, yeah, okay, mediocre. Ond gobeithio allu gwella blwyddyn nesaf. Ie, yeah, um, o'n i'n gweld yn ddiddorol fel pan y uh, gemau back-to-back erbyn y Scarlets bod Mark Jones wedi penderfynu dewis tîm, dim tîm gwan, achos mae hwnna'n amharchus, ond dim y tîm cyntaf falle yn y gynghrair a mynd amdani yn Ewrop, a wedyn wrth gwrs fel ti'n sôn, colli Lyon wythnos ar ôl 'ny, felly tasen nhw wedi targedu'r gêm y gynghrair, falle mae'r Gweilch wedi wneud y gêm ail gyfle, dim y Scarlets. Ond, ond Andrew, o ran y Gweilch 'leni, nawr wrth gwrs ni'n nabod nhw fel tîm sy'n uh, very forward heavy gan amlaf pac, mynd am y pac rhif. Ni wedi gweld y DNA yn newid bach gyda Mark Jones a'n, a'n sgorio fwy o geisiau. Oedden ni bron o fod yn gallu fel sort of um, i maddau, forgive them, am gael tymor falle ddim cystel wrth bod nhw'n trial newid i steil o'u gemau nhw, a falle mae tymor nesa dylen ni beirniadu tîm Mark Jones? Ie, yeah, mae'n ma debyg i Dreigiau wrth ystyried bod angen rhyw fath o pre-season gyfan gwbl gyda Mark Jones. Um, fi'n cydymdeimlo lot mwy gyda sefyllfa nhw na'r Dreigiau oherwydd rhywbeth yn mynd mlaen gyda Toby Booth oedd di arwain iddo fe adael, ond o'n nhw'n gwybod bod Mark Jones yn dod mewn tymor nesaf. Um, so oedd e'n bach yn wahanol, ond ie, yeah, fi'n meddwl byd nhw yn sefyllfa lot fwy cryf tymor nesaf i mynd mewn gyda, yn cydnabod gyda be mae Mark Jones yn ceisio wneud, sut mae'n ceisio chwarae. A ie, yeah, fi siŵr o fod yn mynd i gweld nhw'n perfformio lot well. Yn enwedig pryd, pryd aethon nhw mas o Ewrop, o'n nhw, nhw jyst yn edrych fel tîm mor blinedig. Felly, siŵr o fod gyda fel pre-season gyfan gwbl, a ti'n mynd i cael y profiad o rhywun fel Jack Morgan yn dod nôl o taith y Llewod sy'n mynd i uh, os mae'n captain o'r Gweilch wedyn, bydd e'n dangos fel lot mwy o arweiniaeth wedyn, a fi'n siŵr o fod meddwl bydd ni'n tîm lot well blwyddyn nesa. A oedd e'n pob clod iddyn nhw i cyrraedd y play-offs tymor diwetha. Sa'n credu bod nhw wedi gweithiogi gormod, ond fi siŵr o fod meddwl bydd nhw'n ennill mwy o gemau tymor nesaf, enwedig fel chi'n trafod fel gemau erbyn Zebre, Dreigiau, siŵr o fod sa'n disgwyl yr un sgôr tymor nesaf. A dyna'r peth yn ffordd, yndyfe? Fi'n gwybod mae'n amhosib dewis y tîm cryfa ym mhob gêm, ond tasen nhw 'di perfformio bob wythnos fel wnaethon nhw yn erbyn y Scarlets yn Ewrop, bydde'r sgwrs 'ma'n un hollol gwahanol le fydden ni'n trafod bod nhw'n y pedwar ucha falle. Fi'n credu ar bapur, mae tîm y Gweilch yn ddigon da i fod yn cystadlu am gêm gartre yn y yn yn y play-offs, ond wrth gwrs, y bro- be sy'n anodd yw unwaith mae newidiadau achos tîm Cymru neu anafiadau neu pethau, mae'r mae'r safon wrth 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 reswm yn yn disgyn. Ond fi'n credu un peth sy'n galanogol yn edrych mlaen i tymor nesa yw'r ffaith bod gymaint o arweinwyr o fewn y tîm 'di ail-arwyddo. Fi'n fi'n credu bydd bydd gymaint o o brofiad yn tîm y Gweilch. A wrth gwrs, symud i San Helens, fi'n credu, fi'n credu bod hwnna'n mynd i gael fel gymaint o effaith positif ar, um, ar y ca, ond hefyd fel profiad i'r cefnogwyr oddi ar y ca, fydd yn twmlo, fydden nhw'n twmlo fel clwb rygbi to, le fi'n credu, falle ar hyn o bryd maen nhw'n rhannu, rhannu stadiwm gyda'r tîm pêl-droed, mae'n amlwg fel bod e'n... mae stadiwm pêl-droed yw e, mae'n ma, ma bach o fel empty bowl am, am, am ran fwyaf o gemau'r tymor. Felly fi'n credu fydd cael St Helens a gymaint o arweinwyr, a fel ti'n gweud, Jack Morgan o'r Llewod. Os gallen nhw ddechrau'r tymor yn dda, bydde'n gosod nhw lan am, am flwyddyn fi'n credu. Amser. Ie, dwi disg... Ie, a'r ffaith, ddim yn colli llawer, a mae, mae Adam Beard, ond bydd, dwi'n meddwl gobeithio bydd Ryan Smith yn gallu setlo, a mae o'n edrych, you know, fel, fel rhywun sy'n gallu bod yn, sy'n gallu adeiladu i'r garfan. Yn sicr, a dyna ti moyn wrth chwaraewyr ti'n arwyddo fel 'na, ynfe, yw bod nhw'n... Ocê, 'dyn nhw'm yn llenwi sgidiau rhywun fel Adam Beer wrth wrth reswm, ond bod nhw'n dod mewn a wneud gwahaniaeth. A ma' a ma'r ffaith bod nhw bod nhw yn dod dod draw a'n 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 rhoi stamp ar y gêm o hyd yn o hyd yn beth positif. Yym. Chwaraewr y tymor, a fi, a wel, mae hwn yn un, yn un anodd, dyn ni'n meddwl, Nick, achos mae gymaint o unigolion 'di chwarae'n dda iawn yng nghrys y Gweilch. Mae'n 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 rhywbeth lle ti roi fwy na un award mas. Wel, na i fi, wel, mae ma 'na rai sydd wedi chwarae'n dda, ond Oherwydd mae'n chwarae mor dda i i Gweilch a Cymru, weithiau ti'n meddwl, o, Jack Morgan. Ond mae'n gymaint o chwaraewr dda, mae'n rhaid i chdi jyst deud, hang on, mae, mae o, mae o'n jyst arbennig o'r dda. Mae'n just different, different standard i, i pawb arall. So, i fi, Jack Morgan. Anodd anghytuno gyda hwnna, Andrew? Ie, a methu anghytuno gyda hwnna o gwbl. Mae Jack Morgan, ie, mae'n chwaraewr ardderchog, a enwedig nes i creu fideo ar YouTube rhyw pythefnos yn ôl o Jack Morgan, a yr uchafbwyntiau tymor yma 'di jyst bod yn anhygoel. Mae, enwedig mewn gemau fel i ffwrdd yn Ewrop, erbyn y tîmoedd Ffrangeg, oedd falle gemau sydd mynd i fod mwy anodd, a maen nhw'n mynd i targedu rhywun fel Jack lot mwy, a gymaint o fel big tackles, big turnovers, mae jyst yn chwaraewr mor dda, ond hefyd fi eisiau jyst rhoi clod i Morgan Morse hefyd, pob tro fi'n gwylio fe chwarae, ti, bydd ti byth yn ystyried e i fod yn 20 mlwydd oed, chi'n meddwl bod e wedi bod yn chwarae am 10 mlynedd diwetha, mae jyst mor aeddfed am oedran fe, a eto mae chwaraewr fi'n disgwyl i bod yn gamp Cymru rhywbryd yn y dyfodol. Odi, mae'n... Ma sorry Nick, cer di. No, sorry, just sôn am, am yr back row. A bydd, obviously, mae, mae Tipuric yn mynd symud drosodd rwan i fforddi, y ffordd i'n dithyn. Ond mae Ross Moriarty yn ymuno, a rhywun sydd efo lot o brofiad. So fydd, fydd hwnna, gobeithio, fydd hwnna'n uh, rhywbeth dda i, i tîm hefyd. O, yn sicr, ydy. Mae, ma, ma Ross Moriarty yn un arall sydd wedi elwa o, o chwarae mas yn Ffrainc. Mae wedi cael uh, cyfnod, e, er anafiadau unwaith eto, cyfnod bach da. A, a bydd ei brofiad e jyst yn, yn, yn bydd fel Morgan Morse yn gallu tynnu wrth ei brofiad e, tynnu wrth profiad Jack Morgan. Ac e, fel ti'n gweud, mae'n edrych fel seasoned pro yn ugain mlwydd oed, ond bydd e'n gallu cael y, y profiad 'ma gyd wrth i, i, i gyd chwaraewyr, fydd e'n fydd e'n ei elevato fe hyd yn oed um, rhagor mewn ffordd. A, a mae'n mae'n anodd dewis unrhyw un heblaw Jack Morgan, really, achos mewn tymor le mae rygbi yng Nghymru ar y cyfan wedi bod yn sâl, um, oedd, oedd pawb yn disgwyl i gael ei ddewis i'r Llewod, a, a fi'n credu mae hwnna'n dangos faint o faint mor aml mae fe'n perfformio'n dda. Fel, i fi, mae perfformiad gwael 'da Jack Morgan yn 8 mas o 10. Um, achos dyna'r safon mae fe'n ma fe ma, ma fe cynnal mewn ffordd trwy, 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 trwy bob gêm yn chwarae, ond um, na, mae'n... Uh, mae'n... mae'n... ma, odi, mae fe'n out of this world. Mae'r peth, mae fe'r peth agosa i chwaraewr back row o Seland Newydd fi'n credu ni wedi cael yng Nghymru ers, ers tipyn o amser. Mae 'da fe'r ma 'da fe'r steil 'na um, i'w gêm e. Wedyn, edrych mlaen i tymor nesa, Nick. Um, wrth gwrs, symud i San Helens cyn y, dol, cyn y dolyg. Be, beth yw dy obeithion di? Ydw e'n gêm ail gyfle neu canolbwynt i'r Ewrop? Beth bydde ti'n hoffi gweld? Na, fyswn i canolbwyntio ar uh, gêm ail, ail gyfle. Uh, a, a dwi'n disgwyl nhw fod yn y top 8 hefyd. Ie, wyt ti, wyt ti, wyt ti'n gweld nhw Andrew, falle'n gallu hyd yn oed gwthio am y pedwar ucha, neu um, a di hwnna falle'n gofyn gormod, cam yn ormod i'r Gweilch tymor nesaf? Ie, yeah, fi'n meddwl gyda'r cyllid mae tîm oedd yn Cymru gyda, um, mae'n mynd i bod yn anodd i ceisio mynd am y top pedwar. Ond fi'n meddwl os mae un tîm yn Gymru, er, er nes uh, Scarlets cyrraedd y top 8, fi'n meddwl os mae un tîm yn Gymru sy'n gallu gwneud pethau against the odds, mae'n y Gweilch mwy na aml. So, ie, yeah, sa'n sa credu, fi'n meddwl top pedwar bach yn bell i'r Gweilch, ond sa, sa'n, um, byddai ddim yn, byddai ddim yn surprise os maen nhw yn. Na, be, na. Be, sorry, be mae'n anodd i tîmio o Gymru ydy i trio gwneud y ddau, i wneud mm. yn dda yn Ewrop a hefyd. So wrach mae rhaid, you know, just defnyddio'r Europe. Mae'n wahanol y Scarlets, wrach, oherwydd maen nhw'n y cwpan mawr. Ond wrach i lleill, just rhyw, wneud rhywbeth, defnyddio Europe fel rhywbeth i datblygu a mm. canolbwyntio ar, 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 ar y cyngor. O, definitely. Yn enwedig, os ti'n cyrraedd y uh, y, y ffenest gyntaf gêm yn Ewrop, bod ti wedi ennill pob gêm yn y gynghrair, ti'n mynd i, ti ddim yn mynd i risgo hwnna rili really wedyn am, am, am gêm yn Ewrop. A, a fi'n credu, gyda fformat Ewrop fel mae fe nawr, ti bron o fod, os ti'n gallu ennill dy gemau adre yn Ewrop, ti bron o fod yn y... Da chi'n trwad 16, ie. O di, os ti'n yn 16 ola, wedyn pot luck yw e, really, pwy ti'n chwarae, mm. Mae'r ma, ma rankings mor, uh, mor random ar hyn o bryd. Ond dyna ni. Um, felly ie, yeah, mlaen ni nawr ar rhanbarth ola, sef y Scarlets. Um, tymor Tymor cymysg, byddwn i'n gweud. Yym, fi'n cofio cyn dechrau'r tymor, wnes i weud os oedd, os oedd 'da Scarlets unrhyw obaith o gyrraedd y chwech ucha, oedd rhaid nhw ennill pedwar, uh, sori, cyrraedd y wyth ucha, oedd rhai- oedd rhaid nhw ennill pedwar o'r chwech gêm gynta yn y gynghrair. Ath hwnna mas trwy'r ffenest, um, achos fe wnaethon nhw gael gêm gyfartal a wedyn colli y ddwy nesa. Um, ond Na, mae yym ma' Dwayne Peel chwarae teg, er bod lot o critics a lot o bobl 'di bod yn galw am ei ben e yn ystod y tymor unwaith 'to, wedi troi pethau o gwmpas a wedi wneud y Scarlets yn tîm anodd i feiddi, ond hefyd un sy'n eitha neis gwylio nhw'n chwarae. Um, a fi'n credu oedd hwnna wedi mynd ar goll dros y, dros y ddou dymor diwetha. Wedyn mae'r ffaith bod e wedi gallu troi pethau rownd, er bod yr odds yn ei erbyn e chwarae teg, oedd neb yn disgwyl yn neud e. Um, mae ma fe 'di... He's done it the hard way, really, yn meiddi, meiddi, meiddi Leinster a ennill yn De Affrica, ond mae wedi bod yn rhyw dymor, tymor fel 'na i'r Scarlets eleni, le mae pethau wedi mynd to plan, ond falle dim plan A oedd e chwaith. Ie, yeah, i fi, mae nhw wedi gwneud yn dda, a, a ffordd nhw cystadlu yn erbyn Leinster yn ddilyn hefyd, ddangos maen nhw ar y ffordd iawn. Ond ie, yeah, dyna'r peth yn ffordd, fe, oedd fel, oedd neb, sa'n credu hyn o'r y most one-eyed Scarlet yn disgwyl buddugoliaeth allan yn, yn Nulyn yn y gêm ail gyfle, ond Mae 'da nhw'r ffordd hyn o dy sugno di mewn yn ystod gêm i wneud ti feddwl falle bod e, bod 'na bosibilrwydd bod e'n digwydd, a fi'n gwybod er oedd hi ddim mor agos â ni yn diwedd ar y sgôr, oedd y perfformiad ddangosodd y chwaraewyr yn yn un sy'n rhoi hyder a a lot o hwb i fi fel cefnogwr yn edrych mlaen i tymor nesa, a a nawr fi'n credu cynnal y safon 'na sy'n mynd i fod yn galed i'r Scarlets, fi'n credu maen nhw 'di Gan bod wedi over-achievo eleni, bron a fod, mae nawr, mae'r disgwyliad 'ma blwyddyn nesa, fyddwn nhw'n parhau ar y safon hyn, a, a wrth gwrs gyda'r ansicrwydd o'r PRA a, a'r cyllid ac ati, mae'n ma anodd gweld nhw'n wneud lot gwell na hyn. Fi'n, fi'n, ar hyn o bryd fi'n credu mai crafu mewn i'r gêm ail gyfle fel yn y gorffen yn 7th to 12th bracket yw'r Scarlets ar hyn o bryd. A... Sorry. Na, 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 dwi'n cytuno, ond mae'n anodd yr ail, ail, ail tymor yndi. So fydd, fydd bobl canolbwyntio mwy am Scarlets, ffordd maen nhw'n chwarae. Ond na, dwi'n dwi disgwyl bod yn, yn, yn y mix uh, blwyddyn nesaf eto. Ond ie, mae'n ma neis fel, er fi'n disgwyl gweld ni'n colli bob gêm, neu rhan fwyaf o'n gemau ni yn Ewrop, mae'n neis bod nôl yn, yn y Champions Cup a just fel, just cael y, y profiad o timoedd mowr yn, yn dod i Barc y Scarlets, achos mae'n ma wastad, mae'n ma creu rhyw fath o buzz mewn ffordd. Fi'n cofio ba, um, y gweilch, y gweilch tymor ma, oedd e just, y tymor diwetha, sori, just, mae just, ma, ma buzz yn dod gyda fe, mae'n ma, ma, ma braf gweld uh, hwnna'n digwydd rownd y clybiau yma, yn enwedig mewn adeg sy'n mor, sy mor anodd um, i'r rhanbarthau. O ran chwaraewyr, Andrew, oes unrhyw un sydd wedi sefyll mas i ti? Fi, mae, mae lot o chwaraewyr i fi wedi gwneud eitha da. Oes rhywun pwy sy'n sefyll mas i ti fwyaf? Fi'n meddwl mae Blair Murray wedi bod, wedi bod mor dda tymor yma, yn enwedig sut sydd wedi wella um, o gêm i gêm. A oedd enwedig, o'n i, i fod yn onest, o'n i ddim yn meddwl oedd e'n chwaraewr grêt ar y ddechrau. A ni bron yn meddwl um, yn y hydre, o'n i, o'n i ddim yn credu bod yn haeddu um, dechrau i Gymru, ond yn y chwe gwlad oedd e'n anhygoel i Gymru. A hyd yn oed ers y chwe gwlad i'r Scarlets, mae, mae wedi bod, mae wedi cynnig rhywbeth, does dim lot o chwaraewyr yn Gymru yn aml yn cynnig, a mae wedi bod mor dda, a bron arwain y Scarlets gyda rhai o'r ceisiau mae wedi sgori. Um, jyst i roi fath o hwb i nhw hefyd. Um, yeah, so really, really di um, mwynhau gwylio ble mae'r i chwarae tymor yma. A, a Nick, beth amdano ti? Oes oes unrhyw, unrhyw un arall i sefyll mas? Neu wyt ti'n cytuno? Uh, na, dwi'n cytuno. O, Gareth Davies, a tho cael tymor arbennig o'r dda. Ffaith ydyn nhw'n chwarae uh, i Gymru rwan, dwi'n meddwl wedi helpu fo. A, a oedd o'n methu o, dwi'n meddwl, yn erbyn y Leinster. Uh, mae'n cael cymaint o effaith, uh, mae'n cynnig gymaint. So mae, mae rhaid nhw meddwl am uh, dyfodol heb o, ond fi'n siŵr fydd o dal yn y blwyddyn nesaf a dwi'n siŵr rhaid cael effaith mawr ar y gemiau. Do, a, a do, cytuno ti. A fi'n credu, nath Archie Hughes, fi'n meddwl, chwarae'n dda iawn erbyn Leinster, ond fi'n credu beth mae Gareth Davies yn neud yw tynnu llygad yr amddiffyn, achos mae fe'n neud darting runs fel support runner. Ti bron o fo'n gorfod cadw un llygad arno fe, so mae fe'n ma fe ffindo gaps neu creu gaps. Fel ydy, dyw Archie ddim quite yn y safon 'na eto, ond um, os, gallu, os yw'r Gareth Davies am dwy flynedd arall a bod yn dysgu wrtho fe, mae pethau yn, yn argoeli'n dda i'r mewnwr ifanc. Un chwaraewr arall dwi eisiau sôn am, um, Marnus. Van der Merwe, um, y Warthog, fel mae wedi, mae wedi rhoi nickname i hunan. A fe fi'n credu mae fe just bach fel Tadhg Beirne pan ddath e gyntaf, really. Neb yn disgwyl lot ono fe, just fel pawb yn meddwl mai support second choice oedd e i Ryan Elias. So fi'n credu, wel, mae, ma fe wedi cael ei alw mewn i garfan De Affrica um, ar, ar, ar gefn i berfformiadau fe i, i grys y Scarlets. A mae hwnna'n dangos fi'n credu y tymor mae fe wedi cael. A mae jyst yn... Mae jyst i engine e, dyw e ddim yn... Dyw e byth yn stopo, mae'n wastad... Mae jyst yn mynd a mynd a mynd, a mae fe'n ma fe popo lan gyda rhediadau, gyda tackles pwysig, a mae jyst i taflu 'na o gwmpas y ca 'di bod yn yn signing da iawn i'r rhanbarth mewn ffordd. A a ma' a fi'n credu beth sy'n rhaid ni i'r bob rhanbarth wneud, os os 'y nhw'n cael signing fel 'na, fel fel McNally yn yn Gaerdydd, ti'n neud y mwya ono fe tra bod nhw'n dod ati, achos ni'n gwybod mai falle dou, tri tymor a fydd rhywun â fwy o cash yn dod mewn amdanyn nhw, ond tra bod nhw gyda ni, mae rhaid ni, ma rhaid ni gymryd y man, gymryd mantais ono fe a, a, a wneud y mwyaf ono fe mewn ffordd. Um, felly na, tymor balch iawn i'r Scarlets a um, o'n safbwynt i, blwyddyn nesaf, uh, more of the same, please, Dwayne. Um, a os gallwn ni gorffen chydig yn uwch yn y tabl, iawn, ond fi'n credu mae Ewrop yn mynd i fod yn baptism of fire a oni bai bod ni'n cael draws caredig, mae siŵr o fod, er fi'm yn gwybod os oes draw caredig i gael yn y Champions Cup nawr bellach, mae'r timoedd mor, mor dda, ond um, her gwahanol, sialens gwahanol, ond um, buzz nôl lawr yng Ngorllewin Cymru ar y ca beth bynnag. Felly dyna ni, dyna'r rhanbarthau wedi gorffen. Symudwn ni nawr de ymlaen at Gymru. Um, Os rhaid i ni. Wel, ie. Yeah, Yr unig beth yw, mae, mae consistency da Cymru dros y, dros y tri tymor diwetha. Mae hwnna'n... Uh, dim ond consistency da, achos maen nhw wedi colli, ond... Um, na, fel, o, oh, beth... Beth allwn ni weud, bois, fel... Ydy'r ydy'r rut yn dod i ben, ydy'r drought ma'n dod i ben erbyn Japan, neu a fydd y, y 17 gêm ni wedi colli yn olynol yn, yn, yn parhau? Beth, beth ble chi'n sefyll arni? Ie, yeah, fi'n pryderu bach am gêm y Japan herwydd um, ti'n gwybod be mae rhywun fel Eddie Jones yn fel a mae'n mynd i cael rhyw fath o trick um, sydd ni ddim yn mynd i gallu cystadlu yn erbyn, ond ie, yeah, fi'n meddwl bod yna bach o ffydd ar ôl um, y gêm erbyn Iwerddon a'r Alban, o'n i'n chwarae lot well na o'n i'n chwarae um, erbyn Ffrainc a'r Eidal a hyd yn oed yn y hydre. A gyda Sheriff nôl, falle, just os mae'n gobeithio, mae just am y haf mae uh, Sheriff nôl am, sa, sa eisiau fe uh, hyfforddi Cymru uh, tymor nesaf, fi eisiau dal fe yn Gaerdydd, ond falle bydd hwnna'n dda i just rhoi lot o fel ymdrech jyst am amser byr yn yr haf i ceisio cael rhyw fath o buddugoliaeth, ond o'n i'n gwrando rhyw pythefnos yn ôl ar um, podlediad Scrum 5 a Lou Reed yn trafod faint mor anodd mae i, i chwarae yn Japan yn yr haf gyda'r humidity a chi'n edrych ar tîm sydd falle diffyg profiad mewn rhyw safleoedd a chi'n meddwl ydy e'n ydy e'n mynd i fod yn buddugoliaeth os ni'n chwarae yn amodau na gyda chwaraewyr diffyg profiad um, erbyn chwaraewyr sydd mor y ffordd mae Japan yn chwarae mor gyflym a ie, yeah, sa'n sa siŵr be i ddisgwyl nawr yn erbyn Japan. Wyt ti'n Nick, ti'n Nick bach mwy ffyddiog neu? Na, wel, no, dwi'n disgwyl ennill un. Uh, gobeithio fydd y gêm cyntaf. Uh, dyn ni braidd, uh, y tîm y Cymru, braidd fel, fel chdi sôn, fel y dreigiau. Dyn, dyn ni wedi arfer colli rwan. So os yna gêm tyn, dwi'n disgwyl ni colli. Ond yy na, gobeithio fydd yr hyfforddi, tîm hyfforddi ŵan yn gallu gwneud chydig bach o'r waith a mae gen nhw amser ŵan can tan maen nhw'n mynd allan, fflio allan i Japan, ond bydd o'n dipyn o her e- efo'r jyst y ffaith y, yr, fel Andrew sôn, y tywydd hefyd. Ond gobeithio, gobeithio wir, dyn ni yn ennill un gêm. Ie, un peth fi'n credu nawr, gan bod Sherratt yn cael y stint un to, fi'n cytuno 'da ti Andrew, fi'n gobeithio mai hwn am nawr yw ei stint diwethaf yn charge o Gymru, jyst achos mae eisiau'r undeb wneud penderfyniad a mae eisiau fe gael rhyddid i wneud ei swydd bob dydd, sef hyfforddi Gaerdydd. Dyw e ddim... maen nhw ffili jyst tipo fe mewn a mas i i siwto nhw, mae eisiau nhw ffindo rhywun parhaol. Ond gyda fi 'di cael y profiad yn y Chwe Gwlad, a a popeth sydd wedi digwydd ers 'ny, fi'n credu mae Sherratt yn taro fi fel y fath o hyfforddwr fydd yn gallu galfaneiso'r garfan a dod â nhw a uno nhw fel carfan a gweud 'sneb yn disgwyl ni i ennill, gadewch i ni fynd mas 'na a creu bach o hanes, gadewch i ni fod y tîm sy'n dod â'r run hyn i ben. A fi'n credu mae dod mewn â halfpenny yn stroke o genius. Yym, achos wrth gwrs ei brofiad e, ma' fe ma' fe'n gwybod beth yw e fel i ennill i Gymru, a ma' fe 'di ma' fe 'di bo- rhan o'r golden generation 'na. So ma' fe'n gallu dod nôl, reit, ma' be sydd eisiau ni wneud, fel bydd ma' bydd bydd y buzz fydd o gwmpas e, fydd y profiad fydd e'n gallu dod â i'r cefnwyr ifanc, i'r cicwyr yy ifanc, bydd e jyst yn yn gymaint o hwb. A fel, bydden ni'n rhoi popeth mewn i'r gêm gynta 'na. Fel, rhoi pob peth mewn i ennill y gêm gynta 'na, a wedyn, os ti isie bod yn, os ti isie bod bach yn experimental, mae gêm arall 'da ni wneud e. Ond targedu y gêm gynta 'na, achos hwnna fi'n credu yw cyfle, yw'r cyfle um, s'da ni i, i ddod â'r rhediad 'ma i ben. Ond um, Dwi'm eisiau gweud bod fi'n gyffrous, achos mae hwnna falle ba- yn air bach rhy gryf, ond dwi'n edrych ymlaen i weld shwt fydd Cymru'n wneud yym yn Japan, a yn enwedig gyda ddim Jac Morgan, mae isie rhywun arall nawr. Fi'n gwybod mae Dewi Lake yn mynd i fel captain, ond mae isie rhywun arall yn y rheng ôl sefyll lan a mynd, "Reit, fi yw Jac Morgan am y, am y pythefnos nesaf, am y dair wythnos nesaf yma, a, a, a wneud uh, claim i ddechrau yn, yn barhaol. Mae chwaraewyr yn y garfan sy'n gallu wneud e, jyst mae angen iddyn nhw, iddyn nhw wneud e. Felly, ie, yeah, uh, cawn weld. Gobeithio fyddwn ni'n dechrau podlediad tymor nesaf mewn mood da iawn bod, bod Cymru di ennill yn Japan. Ond pwy a ŵyr, pwy a ŵyr. Reit, felly, cyn gorffen, um, o, mae'r sgrin wedi mynd yn sownd, beth sy'n mynd fan hyn nawr? O ie, hwnna, newn newn ni newn ni s- edrych dros hwnna'n sydyn. Dyw e ddim 'di bod yn dymor da iawn i Gymru, basically, yw'r yw'r pennawd fan'na. Yy, gwobre am y tymor, felly fi'n credu bydd rhai o'r rhain yn amlwg, falle byddwn ni'n cytuno, ond falle bydd ambell un byddwn ni'n anghytuno. Ond os dechreuwn ni, chwarae- yy chwaraewr y tymor o Gymru. Nawr, os oes rhywun yn mynd i bleidleisio yn erbyn Jac Morgan, mae croeso iddyn nhw wneud. Ond um, dwi'n mynd i weud Jac Morgan, a i gyntaf. Jac i fi. Ie, yeah, fi'n cytuno, o'n i'n mynd i dweud Jac Morgan hefyd. Ie, yeah, mae ma, ma, ma hwnna falle, hwnna'r un hawsa falle, mas, o, mas o'r, uh, mas oedden nhw gyd. Um, chwaraewr ifanc y tymor. Nawr, wnaethon ni sôn am hwn, a wnaethon ni weud 23, 23 ac o dan ar ddechrau'r tymor, fi'n credu wnaethon ni weud. Felly, pwy, pwy chi'n credu, neu pwy, pwy byddech chi'n hoffi taflu mewn i'r het fan hyn? Fi'n mynd i ddweud, fi'n mynd i dangos rhyw fath o duedd yma, ond fi'n mynd i ddweud Cam Winnett oherwydd jyst am faint o munudau mae wedi chwarae tymor yma, meddwl iddi colli rhyw fel 8 munud yn y cynghrair. So mae jyst i bod mor gyson i Gaerdydd a mae'n 22 mlwydd oed a ie, yeah, gobeithio weld e chwarae i Gymru eto yn erbyn Japan. Nick? Wel, ar y... A peidio mynd am Dan Edwards, uh, oedd o, gath o meddwl, gath o tymor dda, ond tymor, dwi'n meddwl, mae'n mynd i dysgu o hefyd, uh, rei geimiau, oedd o ddim yn uh, control y game, uh, reoli game ddigon dda, so i'n mynd am Blair Murray. Ie, yeah, mae'n ma un anodd yn achos fel, ni'n edrych ar rhywun fel Cam Winnett, a gath e'r highs a'n, a'r lows o fod yn carfan Cymru, wedyn cael ei ollwng o garfan Cymru, wedyn mae wedi rhoi perfformiadau fel 'na mewn i Gaerdydd. Dan Edwards, fi'n cytuno 'da ti Nick, fi'n credu ar adegau mae fe wedi cael um, gemau anhygoel, ond mewn gemau eraill wedyn mae fe wedi mynd ar goll, ond... Eto, fydd e'n cael fwy o brofiad. Mae Blair Murray, Ellis Mee. Um, ond fi'n credu bod fi'n mynd i, fi'n mynd i orfod cytuno gyda ti, Nick, a gweud Blair Murray. Fi'n credu mae'r ffaith bod e... Um, fel mae wedi dod mewn i'r tymor, wedi tyfu fel chwaraewr, a nawr mae fe, ma fe'n... Bob tro mae'n cael y bêl, ni'n dis- fi'n disgwyl gweld e'n neud rhywbeth, a mae hwnna'n braf i weld, um, braf i weld wrth, wrth chwaraewr o Gymru, ond ie, yeah, tas, mae pob un i di enwi yn, yn llawn haeddu canmoliaeth a clod achos maen nhw wedi gwneud gwahaniaeth enfawr i'w rhanbarthau. Um, y llofnod newydd gorau, chwaraewr gorau sydd wedi arwyddo tymor diwetha. Um, ti'n eich eisiau mynd gyntaf fan hyn? Wel, uh, pob clod i Daniel Cosende, gath o tymor dda, ond uh, na i mynd am uh, McNally. O'n i'n mynd i ddadle uh, Blair Murray oedd y llofnod gorau, so mae'n diddorol weld Nick mynd am McNally. Ond ie, yeah, fi'n mynd i cadw i Blair Murray. Ie, yeah, wel, o'n i'n meddwl, uh, Marnus Van der Merwe. Ie, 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 na, ma, ma, fi'n fi, cre, fi credu am y tro cynta ers sbel, mae'r pedwar rhanbarth leni di arwyddo'n dda iawn, a di arwyddo beth oedd angen arnyn nhw i wella eu timoedd nhw. Mae hwnna'n rhywbeth ni'm yn, ni'm yn gweld yn aml. Um, a mae hwnna, mae hwnna'n beth da yn ei hunan. Mae'r ffaith bod ni gyd yn, bod ni'n gallu gweld chwaraewyr mae'r timoedd eraill 'di arwyddo hefyd yn, yn, yn arwydd o, um, arwydd o, o, o bethau da mewn ffordd. Felly, uh, da iawn i'r pedwar rhanbarth am i'r recruitment nhw uh, haf dwytha. A, a, a hefyd, haf ma, fi'n credu mae lot o'r, ma lot o'r uh, chwaraewyr sydd wedi cael lwyddo yn y chwaraewyr cywir i'w rhanbarthau nhw. Um, buddugoliaeth gorau'r tymor. Nawr, Whew! Bydde, se cefnogwr y Dreigiau 'da ni, bydde fe'n gweud gêm cynta'r tymor. Achos oedd ddim lot o fuddugoliaethau 'da fe ddewis nhw. Ond fi, fi'n mynd i weud, Um, Gaerdydd erbyn Munster, fi'n credu yn sgil popeth ddigwyddodd yn yr wythnosau yn arwain lan at y gêm na, mae fel ddigwyddodd pethau yn noson yna jyst yn, yn magical, fel fi, ie, yeah, o'n i'n genfigennus iawn o pawb oedd yn ynghlwm 'da Gaerdydd am y perfformiad 'na. Ie, yeah, fi'n cytuno. Uh, fi'n meddwl, ie, yeah, gêm Munster oedd yn just, oedd yn noson dda, a um, o'n i sicr di joio ar ôl, uh, yn y tafarn ar ôl y gêm. Ond uh, werth rhoi nodyn hefyd i um, buddugoliaeth Scarlets erbyn Leinster, oherwydd oedd hwnna'n gêm dda, a fi'n meddwl oedd na rhyw fath o elfen oedd ni wedi chwarae mor dda ni wedi yn y um, gemau wyth ola, oherwydd oedd o'n nhw cydnabod sut oedd Leinster yn chwarae, a fi'n meddwl yna'n buddugoliaeth dda iawn. Wel, dwi wedi bod rhy nice i, i, ar, ar y podlediad heddiw heno, so na i di sôn am y Gweilch ennill yn Glasgow, uh, co, a colli uh, Glasgow colli gêm cyntaf meddwl yn y cynghrair ers uh, tair flynedd. So oedd oedd o'n dip, hwnna'n dipyn o result i'r uh, buddugoliaeth i ennill yn Glasgow. A'r, ar uh, dydd Gwyl uh, Dewi hefyd. hefyd. Nad yw'n wych bod ni'n trafod fan hyn bod y tri rhanbarthau 'di maeddu Glasgow, Munster a Leinster yn yr un tymor. As in, pan ni'n meddwl am bopeth sydd wedi digwydd i rygbi Cymru, ni dal mewn sefyllfa ble ni'n gallu gweud bod ni wedi curo'r tri o, o cewri'r gynghrair. Fi'n credu mae hwnna'n uh, um, mae hwnna'n anhygoel mewn ffordd, yn dweud. Felly, wel, cwestiwn rhif 5, mae'r cwestiwn sy'n nawr. Wedyn, um, falle cwestiwn, um, un, se chi'n cael un wish ar gyfer eich rhanbarth chi tymor nesa, beth bydde fe? Um, i Gaerdydd yw, i Gaerdydd yw i wneud yr wyth ola tymor nesa. Ti'n ti eisiau mynd nesaf neu eisiau fi fynd? Gei, gei, gei di fynd gyntaf. Fi'n mynd i weud, um, mynd trwyddo i'r knockout yn y Champions Cup. A i fi ennill y gêm olaf uh, catre yn erbyn y Scarlets i, i uh, cyrraedd yn y pedwar uchaf yn y cymer. O flaen, o flaen 8,000 yn San Helen. O, oh, bendigedig. Gwych, gwych, gwych. Fydden ni'n stopo rhannu. Um, ffantastig. Wel, dyna ni, gyfeillion. Tymor wedi dod i ben. Um, tymor hir, tymor blinedig, tymor cymysg, ond diolch yn fawr iawn i Nick ac i Andrew am ymuno unwaith eto a, am, ac am fod yn rhan o'r podlediad. Mae wedi bod yn fraint, diolch yn fawr iawn i chi. Diolch. Wedi mwynhau. A diolch yn fawr iawn i chi gyd am wylio ac am wrando. Chi sy'n gwneud podlediad yma gan bod chi'n gwylio a gwrando ni. A peidiwch poeni, byddwn ni'n ôl tymor nesaf a fi'n enw siŵr bod ni'n rhoi digon o stwff lan ar y gwefannau cymdeithasol i'ch rhybuddio chi pan fyddwn ni'n ôl. A, ac os ydych chi'n ffodus o fynd i Awstralia, i wylio'r Llewod, neu mynd i Siapan i wylio Gymru, mwynhewch. Ac, wel, ie, fe welwn chi tymor nesaf. Diolch yn fawr iawn i chi. Hwyl. Hwyl. Diolch yn fawr iawn. Nos da. Diolch. Diolch am gwrando i'r podcast Rygbi Cymru. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network.